ជម្រាប សួរ បងប្អូន ទាំង អស់ គ្នា ហើយ រីករាយ ថ្ងៃ បរិស័ទ ថ្ងៃ ទី 23 ខែ 4 ឆ្នាំ 2022 ខ្ញុំ មាន អំណរ ហើយ សប្បាយ រីករាយ ថ្ងៃ នេះ ដោយ សារ ខ្ញុំ មាន ពេល វេលា សម្រាប់ អធិប្បាយ សម្រាប់ ព្រះវិហារ សំបួរ នៅ សៀម រាប ហើយ សម្រាប់ ថត ថ្ងៃ នេះ សម្រាប់ ឲ្យ ទៅ អ្នក ណា នៅ ឆ្ងាយ ឬ ក៏ នៅ ជិត មិន អាច មក ចូល រួម ជាមួយ យើង នៅ ក្នុង ព្រះវិហារ ការ អធិប្បាយ ថ្ងៃ នេះ ខ្ញុំ ខ្ចី ការ អធិប្បាយ របស់ គេ មក ពី អ៊ីនធឺណិត ដោយ សារ ថ្ងៃ នេះ នៅ ក្នុង ព្រះវិហារ ខាង 7 day របស់ យើង ថ្ងៃ 23 ខែ 4 គេ រក្សា ទុក ជា ថ្ងៃ សាបាត សម្រាប់ គិត អំពី អ្នក ពិការ គ្រប់ មុខ ហើយ ដោយ ផ្នែក ក្នុង ព្រះវិហារ របស់ យើង ឬ ក៏ យើង អាច ថា ក្រសួង នានា លទ្ធភាព គេហៅ ក្រសួង នានា លទ្ធភាព នៅ ក្នុង ព្រះវិហារ យើង ឬ ក៏ ផ្នែក ដោយ យើង មាន ផ្នែក ស្ត្រី យើង មាន ផ្នែក កុមារ យើង មាន ផ្នែក ចាស់ទុំ ផ្នែក ផ្សេងៗ តើ ឥឡូវ គេ មាន មួយ គេហៅ ផ្នែក លទ្ធភាព តើ លទ្ធភាព មាន ន័យ ថា ម៉េច មាន ន័យ ថា អ្នក ណា ពិការ គេ មាន លទ្ធភាព យើង ត្រូវ មើល គេ ជា មនុស្ស មាន លទ្ធភាព មិន មែន មើល គេ ជា មនុស្ស អត់ មាន ប្រយោជន៍ ឬ ក៏ អត់ មាន លទ្ធភាព ធ្វើ អី ឬ ក៏ មិន អាច ទៅ បាន យើង មើល គេ ជា មនុស្ស មាន លទ្ធភាព អ្នក ខ្វាក់ អ្នក ខ្វែន អ្នក ថ្លង់ អ្នក ពិការ ដៃ ពិការ ជើង ផ្សេងៗ អ្វីៗ មាន បញ្ហា របស់ គេ ហើយ សរុប ជាមួយ ក្មេង កុមារ កំព្រា ស្ត្រី មេម៉ាយ មនុស្ស ទាំង អស់ គេ មាន លទ្ធភាព ក្នុង ផ្នែក របស់ ត្រង់ តើ ខ ខ មុន ដំបូង ខ្ញុំ ចង់ ឲ្យ យើង បើក ព្រះ គម្ពីរ សម្រាប់ មើល ព្រះ គម្ពីរ លូកា ជំពូក 18 ហើយ ខ ខ 27 លូកា ជំពូក 18 ហើយ ខ 27 ត្រង់ មាន បន្ទូល ថា ការ ដែល មនុស្ស ធ្វើ មិន កើត នោះ ព្រះ ត្រង់ អាច នឹង ធ្វើ កើត ទាំង អស់ ខ នេះ ប្រាប់ យើង ថា អ្វីៗ ទាំង អស់ គឺ អាច ធ្វើ បាន ធ្វើ ទៅ បាន ជាមួយ ព្រះ អត់ មាន អ្វី មិន អាច ធ្វើ បាន ទេ អ្វី ទាំង អស់ អាច ធ្វើ បាន ជាមួយ ព្រះ ព្រះ ស្រឡាញ់ មនុស្ស មនុស្ស គ្រប់ ប្រភេទ នៅ ពេល ព្រះ កើត មក ជា មនុស្ស ត្រង់ ចូល រួម ក្នុង ទាំង អស់ ជាមួយ យើង ត្រង់ រស់ ជាមួយ ត្រង់ ញ៉ាំ អាហារ ជាមួយ យើង ត្រង់ អធិដ្ឋាន ជាមួយ ត្រង់ ធ្វើ ការ ជាមួយ និង ត្រង់ ថ្វាយ បង្គំ ជាមួយ ត្រង់ ចង់ ហៅ យើង ជា បងប្អូន ទាំង ប្រុស ទាំង ស្រី ត្រង់ សប្បាយ មែន ទេ នៅ ពេល មាន មួយ ណា ម្នាក់ ស្រឡាញ់ ត្រង់ វិញ ហើយ ចង់ មាន ការ ទំនាក់ ទំនង ជាមួយ ត្រង់ សូម គិត ឬ ក៏ ពិចារណា ណា អំពី គ្រូ ល្អ ជាង គេ យើង ធ្លាប់ មាន ពេល យើង រៀន នៅ សាលា ឬ ក៏ នៅ ក្នុង មហាវិទ្យាល័យ ហើយ សូម គិត មួយ ទៀត អំពី មិត្តភក្តិ ល្អ បំផុត របស់ យើង យើង គិត អំពី
Manuh pi ne chang hai yeung sarop tang pi chou chmuoy khnia yeung ai mien toi rup pantik ang pi preisu preisu toi chea mat phet la obang phat robas yeung hai doi chea kru la obang phat robas yeung sarop chou khnia thngai ni yeung chang mau rueng khla Ampi Preisu Sralan Manu. Hai nang trung kung opsat roboke. Hai trung bright clay. Pip man ai tau ruit tau chia lata pip wing. Ti moi, rung ti moi roba yung. Yung ai ha rung ni. Aha. Aha. Lingi. Sum rap le prampon net. Chbati yung squaw rung ni chbahai. Manu tran ketu set up peel presu ni tiang rung presu ati bai presu prap rung hai ke no chai pi ti krong ke no le panom presu prap sawe ta yo aha ai manu tau. Sawe roba preisu ta man mean lata peep day. Some rap le prampon net. Young at mean lui krup day. Some rap ting aha I gay. One day no canong bong manu nang. Mean kameng prah tui moi. Got mean aha bantik. Three. B. Hi. Nong pang. Hi, quat, smack jet, aoi, aha, robot quat, though I pray sue. Though pale pray sue, kung aha nung, pray sue at the tan, though pray of obey da. Hi, me and ga or cha. Prampon near le, be brewing dung ta prampon near jeer manopra. Bantai yung dung ta, me and kmang, me and propon, me and Nep saying Joel Dan. Gay mean aha krup knea, hi mean salt it. Young eight an, kanong Johan, kumpi Johan, jumpu da sorry. Johan, jumpu pramoy, hi ka prambuan. Young eight mel ruin nung, untik. Jumpu pramoy, ka. ខ9មានក្មេងម្នាក់មាននំប៉ែមួយសាវអបប្រាំនិងត្រីតូចពីរប៉ុន្តែដែលមានប៉ុណ្ណោះតើមានប្រយោជន៍អ្វីដល់មនុស្សច្រើនទាំងម្លេះនេះជាអ្វីសាវអាន់ដ្រេគាត់និយាយគាត់ឆ្ងល់អាហារបន្តិចហ្នឹងអាចទៅធ្វើអ្វីខ្លះប៉ុន្តែត្រង់ឃើញលទ្ធភាព Knong ahanan. At that nick, him loo ruin moi. Got sopped nigh, no canong for the Ukraine. We said, Ian Knea, ruin me, no canong fair can be. Get ha men from Belnet. No canong bentup, no cramp there. No unglake ha basement. No cramp there. Get verb and top moist, some rap top aha, you kai, we drachet la mom, no can crown. One day women drachet do can crown, no canong the god. Hi, from Pelnet, no canong lung. Dice men some cream, game an egg, no canong there, no can lure, gay no crown. Gay piney hard tran, from Pelnet, no no. Gay men aha. Ta nom cookie, nom good job, be good job. Hi, give me a tuck, some rap hope, be lead. Cookie, be good job, nom be good job, hi, tuck, be lead. From Balnet. Gay no can cram nung, some rap pee at that.
Up by me and a high mouth it, up by me and tuck mouth it. The beer that gill no glining. Hi, gay up me and a kiss knee, rook or kjung, rook or oh, some rap dot, some rap eye come down. Gay perhaps ha, oh cha. Gay John Kung, gay oh cha, rub a prayer, be do it mouth, the low gay kung, clone and kung, but forgot. Num, at bell, ah. Tuk at mean kwa knong pia tat nung. Hai, kum dao no knong patop, ilamom. At mean rangia, at mean trachiate. Ke sasa prayer. Ke kum ka ocha maintain. Anang tup mkat, tup mlurung at tat ni at dang ta vi ka. Koman at tat mon pantai. Tmai tmai ni. Ocha, som ok prekun. ព្រះសម្រាប់រឿងហ្នឹងរឿងទី2ក្នុងព្រះគម្ពីររបស់យើងមនុស្សប្រុសកើតជំងឺឃ្លងបើយើងបើកមកទៅព្រះគម្ពីរម៉ាថាយចំពុក 8 ហើយខ 6ដល់ 4 កាលព្រះយេស៊ូវទ្រង់បានយាងចុះពីភ្នំមកនោះមានមនុស្សកកកញ្ញដើរតាមទ្រង់ក៏ឃើញមានមនុស្សឃ្លងម្នាក់ មកក្រាបថ្វាយបង្គំទូលទ្រង់ថាអោព្រះអម្ចាស់អើយបើទ្រង់សពព្រះហឫទ័យទ្រង់នឹងអាចនឹងប្រោះឲ្យទូលបង្គំជាស្អាតបានទ្រង់ក៏លើកព្រះហស្តទៅពាល់គាត់ដោយមានព្រះបន្ទូលថាខ្ញុំចង់ដែរចូលឲ្យស្អាតចុះស្រាប់តែរោគឃ្លងក៏បានជាស្អាតភ្លាមរួចព្រះយេស៊ូវទ្រង់ហាមថាណែកុំប្រាប់អ្នកឯណាឯសោះត្រូវតែបង្ហាញខ្លួនឲ្យពួកសង្ឃើញវិញហើយថ្វាយដង្វាយតាមដែល លោក មូសេ បាន បង្គាប់ មក ទុក ជា ទី បន្ទាល់ ដល់ លោក ទាំង នោះ ព្រះសុ មិន ខ្លាច អ្នក ណា កើត ជំងឺ ទេ ព្រះសុ ស្រឡាញ់ មនុស្ស គ្រប់ ប្រភេទ តពីល មនុស្ស ប្រុស កើត ឃ្លង មក ខាង មុខ ព្រះសុ Praise you, man. Thai Jang, doi nap sang, knong bong manu, be broke a client na. Klung, sub tngai nang, jia jungu, tungun tngau, ki at mean tnam lab, ki at mean tnam pchia bao, mean ta ka o chara ba pre, ai pchia bao. Hi, praise you, man client, praise you, look die, hi, step ba, net ka klung. Acha. Peo got step ba. Trong tha. Ai chia wing. Ai saat wing. Hai sabaik robak kwat. Tambao robak kwat. Chia kanong peo lia nang. Ke mien om no krup knia. Pray su man mau ne. Chungui nang hai tha. Oh. มันมีลัทธิภาพเถ้พระเยซูคร่งลัทธิภาพក្នុងមនុស្សប្រុសហ្នឹងហើយដឹងថាមនុស្សប្រុសហ្នឹងគាត់ជាអ្នកសពសារដំណឹងរបស់ព្រះតទៀតរឿងទី3មនុស្សប្រុសខ្វិនដើរមិនរួចមិនដឹងថាជំងឺ អីរបស់គាត់ប៉ុន្តែមានជំងឺខ្លះធ្វើឲ្យដើរមិនរួចសោះប៉ុន្តែអ្នកខ្វិននេះគាត់មានមិត្តភក្តិហើយមិត្តភក្តិរបស់គាត់ឃើញលទ្ធភាពគេឃើញលទ្ធភាពបើសិនគេអាចយកគាត់ទៅដល់ព្រះយេស៊ូវច្បាស់ជា មិត្តភក្តិរបស់គេបានជាបានដាវិញតាព្រះយេស៊ូវឃើញមនុស្សហ្នឹងពេលគេបើអឺ what's that on the roof about the bowl ហើយគេឲ្យមិត្តភក្តិរបស់គេសាងធ្លាក់នៅមុខព្រះយេស៊ូវព្រះយេស៊ូវក៏ឃើញលទ្ធភាពដែរប៉ុន្តែព្រះយេស៊ូវចង់ឲ្យ
អ្នក quen ជានៅក្នុងចិត្តវិញអត់ទាន់ I got down ប៉ុន្តែអត់អើទៅគាត់ពីព្រោះអានឹងសំខាន់សម្រាប់អ្នក quen នឹងព្រះស៊ូដឹងថាអ្នក quen នេះមានធ្ងន់ធ្ងរនៅក្នុងចិត្តដោយសារអំពើបាបរបស់គាត់ប៉ុន្តែក៏ចង់សារភាពក៏ចង់កែប្រែចិត្តក៏ចង់ជាចង់លឺពីព្រះស៊ូថាអំពើបាបរបស់គាត់អត់អន្តោហើយតើពេលគាត់លឺអញ្ចឹងក៏ពេញចិត្តហើយតើព្រះស៊ូអាយគាត់ជាដាវិញបានដែរគាត់ជាមនុស្សមានលទ្ធភាពHi, praise you. ព្រះជាបាគាត់ I got បានកាត់ជាអ្នកសព្វសាយដំណឹងរបស់ព្រះដែរនៅក្នុងលូកាចំពុ19ហើយខ10យើងឃើញរឿងរបស់គាត់លូកាចំពុ19ហើយខ10តើបាត់កូនមនុស្សបានមកដើម្បីនឹងរោគហើយជួយសង្គ្រោះដល់មនុស្សបាត់បង់មែនរឿងរបស់គាត់បន្តែយើងឃើញខព្រះគម្ពីរមួយថាការងារកោបំណងរបស់ព្រះស៊ូជាមកស្វែងរោគហើយសង្គ្រោះអ្នកណាបាត់បង់ដូចជាបេសកកម្មរបស់ព្រះស៊ូរឿងទី4មិនមែនមកពីព្រះគម្ពីរមិនតែយើងមានរឿងមកពីព្រះគម្ពីរទៀតក្រោយរឿងទី4អំពីស្រីម្នាក់គាត់អាយុ17គាត់ជនជាតិអាមេរិកនៅយូរឆ្នាំហើយគាត់លេងនៅកន្លែងដោយបឹងដោយទន្លេជាមួយមិត្តភក្តិហើយគាត់មុជចូលទៅក្នុងទឹកគាត់ទៅក្បាលមុនហើយក្បាលរបស់គាត់បុកមិនដឹងថាដើមឈើធំឬក៏ថ្មធំនៅក្នុងទឹកទឹករាក់បន្តិចហើយពេលគាត់ចូលក្បាលក៏បុកអញ្ចឹងអានឹងបាក់ករបស់គាត់តើគេយកទៅផ្ទះប៉ុន្តែគាត់ប្រើពីក្រោមកដៃជើងស្អីទាំងអស់មិនអាចប្រើបានទេពីថ្ងៃហ្នឹងទៅដល់សប្តាហ៍ថ្ងៃឥឡូវគាត់អាយុ70ឆ្នាំជាងហើយមុនដំបូងពេលគាត់អាយុ17តើមានបញ្ហាគាត់ខំស្វែងរកផ្លូវសម្រាប់ឲ្យជាឲ្យដាវិញឲ្យប្រាដាវិញបានរត់ដូចគេប៉ុន្តែគាត់ទៅគ្រប់កន្លែងគាត់ប្រាវិធីច្រើនអត់បានជាទេនៅណាតើគាត់នៅក្មេងហើយគាត់ចង់តែស្លាប់គាត់ថាជីវិតរបស់គាត់អត់មានអត់មានល្អសល់ទេបើគាត់ដើរមិនរួចប៉ុន្តែគាត់បាត់ទឹកចិត្តហើយគាត់ឈឺខ្លាំងនៅក្នុងខ្លួនប៉ុន្តែយូគាត់ចាប់ផ្ដើមយល់អំពីព្រះវិញច្រើនជាងគាត់ជាគ្រីស្ទៀនមុនប៉ុន្តែក្រោយទៀតគាត់យល់ច្រើនជាងតើគាត់ប្រាមាត់បានគាត់និយាយបានគាត់ច្រៀងបានហើយគាត់រៀនកាន់ big recover នៅក្នុងមាត់ហើយគាត់គូគំនូស្អាតស្អាតប្រាតា big recover ខ្មៅដែរនៅក្នុងមាត់គាត់ចាប់ផ្ដើមដាក់មែនដាននោះប៉ុន្តែគេយកគាត់ទៅកន្លែងនិយាយជាមួយក្មេងនិយាយជាមួយអាយុវិជន
Lurk to chet gay, I gay took chet le prayer, I gay jewer. Got chop qual quai on be cluan pram and ban. Got jeppanam pra away got act for ban, jeer ni yay, jeer triang, jeer go gum no. Hi got twi away got mean, thou I prayer. Some rap I lurk to chet nap saying. Hi, some rap I tea bantoal. Rabakwa, ban, joy I gay, me and some come. Quat, quat dung ta, prayer kung, latta peep. Knong quat. Bantai munda bong, quat ta, at mean latta peep. Da lo quat, joy like the jet nap saying ga quen dai quen jung pine harp saying canong jivet awesome come joy I gay mean some come joy I gay kind that gay mean lot of peep there rung ti pram manopra chkuat rigo arat joel. Young Kong can on prayer compee, can on prayer compee, Maka, Jimpu Pram, Car Moy Dama Pay. Rung ne, twere I clad by young Joppy Ganot, Hai Kong netna to house a howl, root mouse, right, the young, I Kong snam, galanky, got by to round dong. Kung jawat na dai ke jawat mike but hai chbach chi yeung khlai teng ok khnia pantai pray su kung kwat hai pray su kung latapiep knong manu akrot nang yeung tha akrot ka pet kwat men akrot pantai vi nien akrot thua ai kwat. No peel quat mean serai peep wang. Nung some leap on peat. Tram trai wang hai. Quat some doji moi praise su. Be broke at king praise su brah lua quat. I got mean serai peep wang. A rip ding a hai. Got jong doji moi. Bandai praise su. Mean gum nip saying. Trung. Prap quat ha, tau chuop bong pa on weng. Hai prap ke on pi, away prayer, chi ma cha, twer ai niat. Anang noi knong, jumpu pram, ka dot pram buon nang ma pay. Tai trung man ananyat te, dai prevent tu ta, jo tup te tau, hai prap bong pa on ai pi ka tom de malay, dai preom cha ban meta pro, dol ai weng. God có chính tự chấp tăng bậc ca pháp nơi sốc đề ca bồ vì ca thông tiền mà lệ đại bí giê-xu bàn bỏ đọc luôn nô mà nô tiền ọ gọt ọ cha nông chật mà nô khrup khnia miền rướng xâm rắp chạy chạy dưỡng tiền ọ khnia ạc thơ ở quầy mối xâm rắp bí giê-xu đôi gọt phía gọt chia bí ả rạ châu. Rung ti pramoy, rung satray. Satray sah samri. Kanong yohan jupuk buon, ka buon da sai sap pi, yung at anting a, pantai, yung kung rung weng. Satray sah samri ne, got man men satray ke karup nai kanong pumte. Got chia manu, get ha, at mean lata peep. Manu chung, at law, gom tau chet quat. Got mean padai tran. Got mean nap saying sop tonight, man main chia padai, tay. Got man main satray, gay cho chet tay. Pantai. Pray su kung latapip, kanong satray nang.
Kanong jivat rupak kuat. Tu bay kuat mien panyaha chran. Kuat rut tau prap ke ting ah. Hai mjeng ke tau meo hai sedap kluon ai. Gom jua kiam tau meo kluon ai meo. Ta yung tau meo ting ah. Hai dai sa ke kong Sutray ni tui plaik Kei tau chran, tau men Kei tau sedap pre su Tau keng menu Ai Thua ai sutray nang Plapadau Kanong peo vile klay Guat men Lata piep hai pre su keng chba Rung ti prampel Rung chran, doi hiam prap mundabau. Ti prampel, lok petra. Lok petra, yung dung ta lok petra, jia savea, jet snit chumwe preisu. Hai preisu, squaw, lok petra, chba. Squaw ta lok petra, jia manu, klahan. Jia manu, Lahah ni yay. Chia manu sahau. Pantai. Pray su. Dang mun. Ampi. Away Petra's. Prong tua. Petra's bat de set. Men squaw throng. Hai. Pray su dang mun. Pray su prap petra. Mun vi kat la. Pantai. Pray su prap da ta. Trong kampong ati tan. Samra petra. Trong man dang mun hai at kwal kwai. Jam mel san. Trong dang hai. Mun hai trong. Ati tan, samrap petra. Gom ai petra, tlea kanong labuong, jero baik atban lang vengte. Hai, preisu kampong ati tan, samrap net, nang kinyom dao. Dam bay a yung kung, latapiep, doit drong kung, kanong yung. Trung kung latapiep kanong petra. Trung dang ta anakut petra twa chia savia klahan mentain. Ni yay kang mukke mien ti bantual ampi pre su ai prap ke hai petra man klate. Pantai peo nung peo pre su prap. Petros at dung, Petros at kung, Bandai pray su kung. Kyom kata yung ting aknea, pray su kung, latapip, kanong yung da. Bandai kyom ban a yung kung, dumbay man oi, sik day chim nil bonnet with me, kong, kana, jumpo, my pipey. No cho chom ran oi bong bon nea ban chop chun lang. Luka chum phu ma pay pi. Kho sam sap pi. An sam rap Petra. Sam rap gom ai sik kadei chum nua bat bong. Hai sam rap peo krawi ban chui lak tuk chet bong bong da. Oh cha, pria dung oh, mun. Rung ti prom bay. Lok Paul. Mundabang got chmua eh? Chmua lok Saul. Bandai krai tiet. Dau chmua dau lok Paul wing. Lok Paul got chia ni biet bien krom chum num. Biet bien saviet rabapria. Biet bien net da tam plo rabapria. Bandai got plap. But I'll be peep man act the root, thou cheer, latta peep, wing. Hide a good thou, thy sa,
prayer khoeng lathapheap robas kwat prayer dang tha lok phol chea manuh klahan aek tou chngai aek nigei chmuoy ne thom thom aek sop sai namnang robas prayer aek so say sam bot chea prayer kompier robas yeung saek sop chngai prayer su khoeng lathapheap hai prayer su how lok phol Raho da kwet sadap. Hai kwet ta tam. Kek ka, kumpi kek ka, jumpu prambuan. Hai ka dot pram. Kek ka, jumpu prambuan, ka dot pram. Pantai pram jah mien pram tu ta, jol ta cho, pipro net no chip radap ruh tang dok yum. សម្រាប់នឹងប្រកាសឈ្មោះខ្ញុំដល់ពួកសាសន៍ដទៃនិងពួកស្ដេចហើយនិងពួកកូនចៅអ៊ីស្រាអែលផង Praise King Latapip ប៉ុន្តែគាត់មិនប្រាប់លោកផូល តល់ខ្លួនគាត់ប្រាប់អ្នកផ្សេងសម្រាប់អាយគេទុកចិត្តលើព្រះសម្រាប់អធិដ្ឋានសម្រាប់លោកផូលគាត់ប្រាប់អានណា Hai yung ai nok khoeng tha kom kom ta ot te phiep prayer ao yung thua away ma prayer ao yung thua man yung kom tha ot te yung thua tam rueng krawi rueng ampi satrai mnea kwat kat mau ក្នុង នៅ រដ្ឋ អាមេរិក នៅ ឆ្នាំ 1820 យូ ឆ្នាំ មុន ហើយ ពេល គាត់ ជា អាយុ 6 អាទិត្យ នៅ កូងា ទូចទូច គាត់ មាន បញ្ហា ខ្វាក់ ភ្នែក ដោយសារ គាត់ ឈឺ បន្តិច ហើយ ແລະນາອັດເຈຖືໄອ້គេដាក់ឯក្តៅក្តៅនៅលើភ្នែកគាត់សម្រាប់ព្យាបាលហើយធ្វើឲ្យខ្វាក់តើគាត់ខ្វាក់ពីអាយុ 6 អាទិត្យហើយបាប៉ារបស់គាត់ស្លាប់មិនគាត់អាយុមួយឆ្នាំតើគាត់ខ្វាក់ផងគាត់កំព្រា អត់មានអពុកផងម្ដាយត្រូវធ្វើការសម្រាប់ម្ចាំគាត់ហើយយាយរបស់គាត់នៅជាមួយតើយាយរបស់គាត់គាត់ឈ្មោះហ្វានីហ្វានីក្រូសប៊ីយាយរបស់គាត់បងរៀនហ្វានីទៅទុកចិត្តលើព្រះហើយបងរៀនអធិដ្ឋានទៅព្រះហើយនឹងតន្ទឹង ក៏ចងចាំពីព្រះគម្ពីរយាយបងរៀនកូនស្រីនេះរាល់ថ្ងៃនៅពេលហ្វានីមានអាយុ6ឆ្នាំ Fanny ចាប់ផ្ដើម សរសេរ អំណាន ហើយក្នុងជីវិតរបស់គាត់ សរសេរ អំណាន ហើយបទចម្រៀង ច្រើនច្រើន រាប់ពាន់ ប៉ុន្តែលើកទី 1 អំណានរបស់គាត់គាត់សរសេរពីអាយុ 8 ឆ្នាំ មានភាគច្រើន ហើយភាគ ក្នុងអំណានហ្នឹង មាននៃ កាលៈទេសៈភាព ក្នុងជីវិតរបស់គាត់ គាត់ឃើញលទ្ធភាពខ្លួនឯង ហើយច្បាស់ជាព្រះឃើញដែរ អំណាន Got to say, Pia got a youth from Baichnam, Kim bought Srai Chpachi cock clap and they bump on at yul on beacom nut of a quat. Got ha? Knyom sabina to obey Knyom and eight mil kung band bay. Knyom some right jet ta Knyom scop jet. Knyom mean prayer bow tran. Dial. Nep saying man mean tay. Knyom, man yum. Ruko sauk sadai tay.
Be pro knyum quap pnek. Got mun sauk sanai, got mun yum, dai sa got quap pnek day. Be pro got kung prayer, pratim po got tran. Got sabai jet, got at mien kung jamoi prayer, dai sa mun ait mil kung pante. Got some right jet ha, knyum, scop jet. Away prayer I kyom mean kyom skop jet. Cry tiet Fanny Jess say butchum ring tran tran some raps a sa prayer. Rap pawn. Hi no canong prayer no man prayer can be. No canong butchum ring. See po butchum ring. Rabbi Yung some raps a sa prayer. Yung jring no canong prayer over here. Young men, Bottom Rian Kla, Fanny Crosby, so say. Got slap, Kanong Chanam, Mopon, Pramborn Roy, dot Pram. Got men, Ayu, Gausap, Pram, Chanam, Pear got slap. Young thing, Akhnea, men, Latapip. No look, okay, me and Manuchran, hi, gay, me and Latapip, dial. Manu pika die, pika jung, pika pneg, pika drachia, pika cluin, pika kuakabal. Nung, compria, me my, hi, saying it. Gay thing ochnea. Mean latapip. Free su mel kung ting ah hai kung latapip rabake. Prayer vi here rabah yung. Mean gan lang krup. Some rap ai gay ban squal latapip kanong prayer. Some bump on swang rogue hai look the jet gay. Some prayer tempo. Akun.